Koj ncaim kuv mus lawm tas li no, es kuv nim nrhiav nrhiav koj mus rau txhua txoj kev los nim tsis pom koj. Koj puas paub hais tias kuv nim tos tos koj los nim tsis pom koj rov tuaj cuag kuv li lawm. Hnub no es kuv mus ceb ib tug nkauj laug zov zej zov zos lawm os. Noj qab nyob zoo rau kuv tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij. Hnub no kuv kuj rov qab mus txais tau ib txoj dab neeg tuaj ntawm ib tug muam tuaj sab teb chaws Xeem Phas tuaj, nyob ze rau sab teb chaws Nyab Laj. Nws kuj tau sau tuaj hais tias tij laug kho kho lub siab li, vim rau qhov tej laus lawv siv txoj kev cai qub yav ntuj puag thaum ub. Vim yog txoj kev tsis sib haum ntawm tej laus muab kuv thiab kuv tus hlub wb sib cais los tas li no, nim chim chim kuv lub siab es hnub no es yus nim ceb ib tug nkauj laug tsis muaj leej twg kam yuav yus, es cas mus tu siab ua luaj li. Es koj pab muab kuv txoj dab neeg ntawm no coj los mus hais tham qhia rau neeg ntiaj teb paub seb yog vim li cas lub ntuj thiaj li los rau txim rau kuv zoo li ntawm no. Yog li ntawd kuv kuj yuav tau muab koj txoj dab neeg coj los tham. Ua ntej no kuv kuj thov ua tsaug rau koj tus uas xa tuaj rau kuv thiab. Kuv kuj ho thov zam txim rau ntawm tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug no, cov kwv cov tij, cov neej cov tsav thiab cov niam cov txiv. Vim rau qhov tias tus hluas nkauj ntawm no los tias tus muam no nws kuj xa tuaj rau kuv ces kuv kuj tsuas tham raws li qhov nws xa xwb. Yog li ntawd, txawm hais tias kuv tham zoo li cas no los thov koj tus muam tsis txhob xav li cas rau kuv na. Nyob rau yav ntuj puag thaum ntawd, yog ib lub sij hawm xyoo 2005, nyob li ntawm Paj los tias tus muam nws xa tuaj ntawd nws lub npe hu ua Paj, nws nyob rau lub zos Pov Toj. Ho nyob li ntawm nws tus hluas nraug lub npe hu ua Tis Looj, nyob rau lub zos Toj Roob Nqeeb. Lawv lub zos no nyob tsis sib deb pes tsawg, tsuas tias kem ib lub roob xwb. Hla ntawm ib lub roob, yog hla lub dawm ntawm lub roob ntawd dhau rau sab tod, ces ib lub zos nyob rau sab tod. Hab ib lub ces hla los rau sab tom no xwb ces nws kuj nyob rau sab tom no. Yog mus ko taw ces kuj tsuas sij hawm li ntawm qhov 1 xuab moos xwb ces nws kuj los mus txog lawm. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm puag thaum xyoo 2005 ntawd, ces Looj ces txawm yog lawv tus nais npab los tias tus tswv zos nyob rau ntawm lub zos Toj Roob Nqeeb tus tub ntxawg. Ho nyob li ntawm Paj ces kuj tsuas yog ib tug pej xeem dog dig nyob rau tom lawv lub zos Pov Toj. Tab sis mas nyob li ntawm Paj kuj muaj ib tug txiv hlob, kuj ib tug tswv zej tswv zos nyob rau ntawm lawv lub zos Pov Toj no. Yog li ntawd, lub sij hawm thaum xyoo 2005 no, Looj thiaj li txawm niaj hnub niaj hmo tuaj mus tham Paj nyob rau tom Paj lawv lub zos, vim rau qhov tias ob lub zos no nyob tsis sib deb pes tsawg ces yuav luag tsaus ntuj xwb ces Looj yeej tuaj mus tham Paj lawm. Ces tias tham tham ces yog lig lawm ces kuj txawm pw nyob rau tom Paj lawv kaj ntug mam li sawv rov qab los mus tsev xwb. Vim txheej thaum ub los tias yav ntuj thaum ub nyob rau sab teb chaws Xeev Huam Phas no mas uas nyob ze rau sab kev teb Nyab Laj ntawd, tej zaum nej leej twg uas nyob rau sab teb chaws ntawd tej zaum nej yuav kuj yuav paub zoo thiab hais tias txoj kev mus tham hluas nkauj mas mus tham hluas nkauj xwb. Yog tias koj tsis xav los tsev los koj yeej cia nrog hluas nkauj pw yeej tsis ua li cas, tag kis koj mam li sawv rov los los yeej tsis ua li cas. Qhov no yeej yog txoj kev cai poj coj noj yawm coj ua yav ntuj puag thaum ub. Tab sis los rau txheej nim no lawv kuj muaj txoj kev hloov pauv lawm thiab kuj tsis coj li ntawd lawm. Kuj tseem muaj qee lub zos uas nyob rau deb deb nroog, los tias tseem nyob rau qhov chaw npab noj mas lawv thiaj li tseem coj xwb. Ho txog rau tej lub zos uas muaj qhov phab thab nas los tias muaj txoj kev kaub nab mus txog rau lawv lub zos lawm, ces lawv kuj tsis coj li qub lawm. Yog li ntawd lub sij hawm thaum Looj niaj hnub tuaj mus tham Paj, ces tsaus ntuj ntawd lawm ces Looj yeej nrog Paj pw. Ces lub sij hawm thaum yuav kaj ntug ces Looj mam li rov qab los mus tsev xwb. Lub sij hawm thaum ntawd mas tseem siv ko taw mus ko taw xwb twb tsis tau muaj tsheb li txheej nim no thiab. Yog li ntawd Looj twb mus tham tham Paj tau ib tog xyoo lawm. Ces nyob los muaj ib hnub ces Looj txiv uas yog tus tswv zej tswv zos nyob rau lub zos Toj Roob Nqeeb thiaj li txawm nug Looj hais tias Looj niaj hnub niaj hmo mus tham es hluas nkauj nyob rau tod es Looj mus tham leej twg. Yog li ntawd Looj thiaj li txawm qhia Paj niam Paj txiv thiab qhia Paj lawv caj ces. Thaum no lauj, Looj txiv thiaj li txawm tau hais rau Looj hais tias, yog hais tias yog Looj mus tham caj ces Hmoob ntawd xwb ces kom Looj tsis txhob mus tham ntxiv lawm. Txawm hais tias tham los Looj txiv yeej tsis pub Looj yuav, es kom Looj ua ib siab tsis txhob tham Paj mus lawm. Vim rau qhov hais tias Looj lawv caj ces thiab Paj lawv caj ces Hmoob no mas thaum ub muaj lus sib cav sib ceg, muaj lus sib cov nyom. lawv yuav sib yuav tsis nyog. Looj thiaj li txawm tau hais rau Looj txiv hais tias Looj twb tham Paj tau ib tog xyoo no lawm, li cas los Looj twb tso tsis tau Paj li lawm, es thov Looj txiv cia rau Looj mus yuav Paj los ua Looj txiv tus nyab. Looj txiv ces cem ntsej muag hiav ntiab rau Looj hais tias, koj yog kuv tus tub ntxhais, yog tias koj tseem mus yuav lawv tsev Hmoob ntawd tus ntxhais los ua kuv tus nyab thiab, ces kuv tsis yog koj txiv thiab wb ces tsis txhob yog txiv tub. Yog koj tseem tsis mloog kuv hais thiab ces koj lub neej kuv yeej tsis ntas, koj rooj tshoob kuv yeej tsis ua. Koj mam li mus nrhiav leej twg yog koj niam koj txiv ces koj mam li mus nrhiav tus ntawd los mus ua koj rooj tshoob xwb. Ho nyob li ntawm kuv ces yeej txwv tu nrho, yeej tsis yuav li ntag. Ces thaum no Looj ces tsis pom qab hais li lus, vim rau qhov tias yus niam yus txiv txwv tuag nthi li no. Ces nyob los muaj ib hmos ces Looj thiaj tau tuaj nrog Paj nyob. Ces Looj thiaj li txawm tau qhia rau Paj hais tias Looj txiv lawv tsis tshua pom zoo rau Paj thiab Looj nkawd sib tham. Paj thiaj hais rau Looj hais tias yog hais tias lawv niam lawv txiv tsis pom zoo ces kom kav liam nkawd tsis txhob sib tham, vim rau qhov tias tsam lwm hnub Paj mus ua Looj txiv lawv tus nyab ces ntshe tsam lawv tsis hlub ces lawv muab Paj tsim tsim, ces Paj tsis xav tau lub neej zoo li ntawd. Tab sis mas Looj yeej lam ub lam no hais tias yog Looj yuav tau Paj lawm, ces Looj yeej yuav tsis pub kom leej twg los mus tsim txom Paj thiab tsis pub leej twg los mus quab yuam Paj. Looj yeej yuav hlub kom Paj ua siab ntev thiab kom Paj ua siab loj. Li cas los Looj yeej yuav yuav kom tau Paj vim rau qhov tias Looj yeej hlub Paj heev. Ces lub sij hawm thaum no ces Paj los thiaj li ntseeg Looj thiab. Ces ntau los mus tom qab no ces muaj ib hnub Looj thiaj li txawm tuaj nrog Paj nyob ua si. Ces hnub ntawd kuj yog ib hnub uas Paj lawv kuj mus sib pauv zog thiab, ces Looj thiaj li txawm nrog Paj lawv mus sib pauv zog. Los mus rau hnub ntawd ces Paj niam thiaj li txawm nug Looj tias Looj ho yog leej twg tub thiab nyob rau qhov twg. Ces Looj thiaj li txawm qhia tias Looj yog tus tswv zos uas nyob rau tom toj roob qeeb tau tus tub xwb. Ces thaum no lauj, Paj niam thiaj li tsis pub uas Paj tham Looj nkawd thiab lauj. Lub sij hawm thaum uas Paj niam nug ntawd tag mas nws kuj tsis hais cas thiab, tab sis los rau thaum tsaus ntuj ces Looj rov qab hlo mus tsev lawm. Ces Paj niam thiaj li txawm tau hais rau Paj hais tias kom txwv tug nrho tsis pub yuav Looj lawv tsev neeg Hmoob ntawd, vim lawv tsev neeg Hmoob ntawd mas nyiam nyiam plaub nyiam ntug, nrhiav plaub nrhiav ntug thiab. Tsis tas li ntawd los no yog ib tsev neeg uas nyiam nyaum li, kom tsis txhob los mus yuav, tsam lwm hnub ces Paj los mus ua lub neej noj mov ntxuag kua muag xwb, es kom tsis txhob yuav. Tab sis Paj hais tias Paj thiab Looj nkawd twb sib tham los tau ntev ntev no lawm, es Paj twb tso tsis tau Looj tseg, vim rau qhov hais tias nkawd sib tham mas lawv tsuas tham hmo ntuj xwb. Ces Paj niam lawv mas lawv yeej hnov tias tuaj mus tham tham Paj thiab, tab sis mas sib tham hmo ntuj ces tej tub hluas los yeej coob coob thiab, vim rau yav txheej thaum ub ntawd mas tsaus ntuj zuag xwb ces tsis hais tej tub hluas nyob rau yus zej yus zos los tias nyob rau txawv zej txawv zos, tej hluas nkauj hluas nraug los yeej tuaj mus pw tsheej txaj coob coob tag zog li. Ces nyob li ntawm Paj niam thiab Paj txiv nkawd kuj tsuas xav tias neeg nruab zej nruab zos coob leej ntau tus xwb. Tab sis nyob rau hnub ntawd ces Looj kuj ho nrog Paj lawv mus ua teb ces Looj niam thiaj li txawm nug. Ces thiaj li nug tau ntawd ces thiaj li txawm los nug Paj ces Paj thiaj tias Looj yog Paj tus hluas nraug. Yog li no Paj niam thiaj li txwv tsis pub uas Looj thiab Paj nkawd los mus sib yuav. Ces lub sij hawm ntawm no ces Paj niam thiaj hais rau Paj hais tias kom txwv tug nrho tsis pub yuav Looj lawv tsev neeg li. Yog tias Paj tseem mus yuav Looj lawv thiab ces Paj yeej tsis tas yog uas Paj niam tus ntxhais li lawm. Thaum no Paj thiaj li txawm nug hais tias es yog ua li cas thiaj li txwv tsis pub Paj thiab Looj nkawd los mus sib tham. Yog li Paj niam thiaj li txawm qhia rau Paj hais tias thaum ub ntawd yog thaum Paj lawv tseem me, uas tseem muaj ib ob xyoos tsis tau paub dab tsi ntawd, Paj lawv tus hlob tau mus ua ib daim teb nyob ze rau ntawm lawv qhov av uas nyob ze rau sab uas lub zos toj roob nqeeb ntawd, ciam teb ces sib puas nkaus xwb. Ho nyob li ntawm Looj txiv los kuj yog tus nais npab nyob rau tom lub zos sab tod los tias yog tus tswv zos nyob rau sab tod. Ces lawv los kuj ua ib daim teb uas nyob sib puas ntawd thiab. Ces thaum mus luaj ces lawv kuj los mus luaj teb los mus sib tshab. Ces lub sij hawm thaum tom qab no rov qab mus ua thiab mus cog nplej ces no Looj txiv lawv txawm nam los mus rau tom Paj lawv tus hlob lawv qhov av lawm ntau heev li. Yog li ntawd lawv thiaj li txawm los mus sib hais txog li ntawm qhov uas teb av ntawd. Ces nyob li ntawm uas Paj lawv tus hlob ntawd mas lub npe hu tias Nyiaj Tseem, ho Looj txiv no mas hu tias Tooj Kub no. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces yawg Tooj Kub no nws txawm nyam av los rau tom Nyiaj Tseem qhov uas teb tom no, vim rau qhov tias lawv muaj no kiam teb los tias nyias muaj nyias av no yom, koj teb nyob rau sab tod kuv teb nyob rau sab tom no. Tiag tiag los mas nws twb muaj nyias av nyob rau nyias zej nyias zos, tab sis mas ua teb los mus sib ze ces kuj xav tias kwv tij kwv npawg yog neej yog tsav sib hlub ua teb nyob ua ke thiaj li tau luag xwb. Tab sis lub sij hawm thaum uas lawv los mus cog qoob cog loo kiag lauj, los tias los mus cog nplej kiag na, ces Tooj Kub nws txawm nam los mus li muaj ob dag los rau tom no los tias 2 mev. Ces thaum no Nyiaj Tseem thiaj li hais rau yawg Tooj Kub hais tias kom yawg Tooj Kub nyav mus rau lawm tod kom tsis txhob los rau tom no, vim rau qhov tias qhov teb ntawd kuj yog ib qhov teb uas loj dav, nws yog ib lub zeeg tiaj uas loj thiab dav heev li. Ces nkawd thiaj txawm los mus sib hais. Ces thaum no ces los mus sib hais los sib txiav txim plaub ntug lauj. Ces Tooj Kub ces ua heev hlo xwb ntag, li cas los yeej ua kom yeej Nyiaj Tseem xwb. Ces lawv sib hais sib hais yog li ntawd cov txwj laus neeg thiaj li txawm los mus saib. Ces txog thaum kawg thiaj li txawm los mus saib raws li daim phem thij uas muaj nyob rau hauv nyias li uas kev daj kev av los tias nyob rau hauv npab moos li ntawd na yom. Ces thiaj los mus saib ces thaum no lawv thiaj li los mus tu raws li daim ntawd, ces qhov av thiaj rov qab poob rau Nyiaj Tseem. Ces thaum no tau Tooj Kub nws tau kho yawg Nyiaj Tseem no thiab, yawg Tooj Kub chim siab heev li. Lawv thiaj li los mus sib cav sib ceg thaum ntawd mas thiaj li ua tau ua plaub ntug ua kev sib chawj chim, tsis pub koj tub koj ntxhais tuaj yuav kuv tub kuv ntxhais, yog tseem yuav ces qhov uas rooj plaub thaum ntawd yuav tsum rov qab sawv dua xwb. Ces lawv thiaj li muaj kev sib chawj chim li no puag thaum ntawd los txog niaj hnub nim no. Qhov uas lawv tsis pub los mus sib yuav mas yeej vim yog li no. Tab sis thaum no ces Paj thiaj hais rau Paj niam hais tias, yog hlob Nyiaj Tseem lawv xwb twb tsis yog peb, ua li cas thiaj li yuav los mus. Paj niam thiaj li txawm tau rau Paj hais tias, yuav cas, yog tias yog tib tsev cuab xeem lawm ces txawm yog leej twg los lawv yeej yuav txwv yuav txiav, yeej tsis pub sib yuav. Txawm tias yuav no los yog koj tseem rov mus yuav Looj lawv thiab ces peb rooj plaub no yeej rov qab sawv dua, yeej rov qab hais dua, peb yeej yuav rov qab tau kho yawg Tooj Kub lawv dua. Thiab thaum no los Tooj Kub lawv yuav yuav koj mus los xyov lawv puas yuav hlub koj. Thiab hais ncaj tias yawg Tooj Kub no mas yog ib tug nyiam nyiam plaub nyiam ntug tag zog li. Leej twg hais los yeej tsis tshua yuav, tej kwv tej twg hais los yeej tsis yuav. Ces nws kuj txawm yog ib tug coj nyob rau hauv zej hauv zos thiab ces ntaus thawj los xwb. Vim rau qhov tias yav ntuj thaum ub mas nyob rau yav toj siab no, yog leej twg paub ntaub paub ntawv me ntsis me ntsis xwb ces yeej tau ua tus coj li lawm. Vim rau qhov tias txoj kev kawm ntaub kawm ntawv ces nyob rau yav toj siab tsis tshua muaj neeg kawm, ces thiaj li cov uas txawj ntaub txawj ntawv ces yog tsawg tsawg xwb, nws tsuas ib nrab xwb thiaj li paub ntaub paub ntawv. Ces leej twg paub ntaub paub ntawv txawm zoo li cas los lawv yuav tsum muab los mus ua tus nais npab los tus tswv zos. Ces thaum no Tooj Kub yeej yog ib tug paub ntaub paub ntawv hais lus Nplog zoo thiab, hais txog ntawm kev coj noj ua rau zej zos ces yeej tau thiab, tab sis mas yeej muaj ntsis nkhaus thiab muaj ntsis lem rau tej pej xeem pes tsawg, los tias yeej muaj ntsis huab noj huab haus me ntsis me ntsis li ntawd. Ces thaum no lauj, ob tog no los mus sib txwv txiav tsis pub Paj thiab Looj nkawd los mus sib tham. Ces lawv txwv txwv tsis pub Looj thiab Paj nkawd sib tham, tog tod los yeej txwv, tog tom no los yeej txwv. Ces thaum no ua rau Looj thiab Paj nkawd kev tws tag li lawm. Ces nyob los mus muaj ib hnub ces Looj thiaj li txawm tuaj mus hais rau Paj hais tias, yog tias Paj hlub Looj tiag ces kom Paj thiab Looj nkawd sib pus khiav. Ces Looj thiab Paj nkawd thiaj li txawm los mus sib pus khiav ces nkawd ob leeg thiaj li txawm khiav mus tau xya hnub xya hmo khiav mus nyob hav zoov hav tsuag. Ces thaum no cov niam cov txiv lawv thiaj li tuaj mus yos nrhiav, ces lawv tuaj mus yos nrhiav nrhiav ces lawv thiaj li tuaj mus yos nrhiav tau nkawd nyob rau pob pem ib lub thaj teb yeeb nyob rau pob pem laj, yog nyob rau lawv daim qub teb yeeb. Daim teb ntawd mas yog nyob rau ntawm nws yog uas Looj lawv daim ntag. Looj lawv daim teb ntawd mas yog nyob rau pob pem toj roob puag pem laj xwb, puag pem hav zoov laus xwb. Ces Paj thiab Looj nkawd txawm khiav nyob rau puag pem, ces cov niam cov txiv lawv nrhiav rau cov zos nyob rau ob cag lawv nrhiav nrhiav tsis tau ces lawv thiaj mus yos nrhiav nyob rau tej liaj tej teb ces thaum lawv nrhiav txog pem ces lawv thiaj nrhiav tau. Thaum rov qab coj nkawd rov qab los txog tsev ces Looj niam Looj txiv mas cem cem Looj tag zog, yeej tshuav muab Looj nplawm xwb, Looj txiv ces yeej muab Looj nplawm cuag li nplawm me nyuam yaus tej xwb ntag. Ces thaum no lauj, Looj mas quaj quaj tag zog, Looj thiaj txawm hais rau Looj txiv hais tias, kuv txiv, koj thiab kuv wb twb tsis yog lawm leej twg, kuv thiaj yog koj ib tug tub, ua li cas koj ho mus li no? Tej kev chawj kev chim yav ntuj thaum ub nej cov laus es muab tso pov tseg, es thiaj li tsis ua rau peb tej me tub me nyuam los poob kua muag li nim no. Tiam sis mas Looj txiv ces yeej cem tawv hlo thiab ua ntsej muag hiav niab rau Looj hais tias, yog hais tias koj tseem tsis mloog kuv lus thiab, ces kuv yeej yuav tsis yuav koj kuv tus tub li. Saib leej twg yog koj niam koj txiv ces koj tsij khiav mus xwb ntag. Ces thaum no Looj ces quaj quaj tag zog, ces Looj mus hais tej kwv tij txiv ntxawm los tsis muaj leej twg kam pab vim rau qhov tias tag nrho lawv ib cuab kwv tij ntawd ces Looj txiv yog tus coj xwb. Ces thaum no lauj, Looj ces quaj quaj, ces nyob los mus muaj ib hnub ces Looj thiaj li txawm tuaj mus rau nram Paj. Tiag tiag mas lawv yeej tsis pub Looj tuaj mus ntsib Paj li los tab sis mas Looj nyiag kev tuaj mus ntsib Paj ces thiaj li tau coj Paj los mus rau pem saum ib lub roob. Lub roob no ces lub roob ntawm Kim Nrub Nrab uas nyob rau ntawm Paj thiab Looj lawv lub zos uas nyob ke no ntag. Ces thaum nkawd mus txog rau saum lub roob no ces Looj thiaj li txawm tau hais rau Paj hais tias, Paj, koj puas hlub kuv tiag? Yog tias koj hlub kuv tiag no, wb ua ib siab es de tshuaj noj, wb ua ib siab tuag tso niam thiab txiv nyob, ua ib siab tuag tseg lub ntiaj teb no tseg. Paj los yeej hais rau Looj hais tias, Looj, kuv niam kuv txiv lawv thiab koj niam koj txiv lawv ua plaub ua ntug tsis pub wb los mus sib yuav, ces cia koj thiab kuv wb ua ib siab muab wb txoj me sia txo li nrho, es cia wb ua ib siab tuag wb mam li mus sib yuav nyob rau nruab dab. Ces thaum no Paj thiab Looj nkawd thiaj li sib sib tham sib qawg quaj nyob rau puag saum lub roob saud. Ces nkawd thiaj li txawm mus de tau ib co nroj kuab tawg hnyuv, los tias nyob sab teb chaws xeev Huam Phas Ntxam Nwm ntawd mas cov nroj no lawv yeej hu tias tshuaj tuag no xwb. Tab sis nyob rau sab teb chaws los tias nyob rau lwm qhov no mas lawv hu hais tias kuab tawg hnyuv no na yom. Nws yog uas ib tsob nroj zoo li txoj hmab tsawv tsawv, tab sis mas nws kuj los mus ua li txoj hmab nreeg ua nplooj ntsuab ntsuab lub ntsis muaj ntsis liab, daim nplooj me tsawv tsawv qhaib qhaib yam li cov hmab tej nreeg too tsawv tsawv thiab, tab sis mas nws kuj ua tej tsob loj loj, ua tej tsob ntxhov nphoov li ntawd thiab. Ces no nkawd thiaj li txawm mus de tau cov nroj kuab tawg hnyuv no coj los mus tau ob peb lub ntsis rau ntawm tes, ces nkawd thiaj li txawm los mus noj. Ces nyob rau hnub ntawd ces nkawd de ntawd coj los mus noj nyob rau saum roob. Ces xyov yog hmoov dab tsi thiab nyob rau hnub ntawd ces Paj niam lawv muaj ib tug txiv ntxawm los tias cov kwv tij na, ho txawm tuaj mus yos saib nyuj tuaj mus rau zej ze nyob rau saum zaj uas lub roob ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm thaum nws tuaj mus yos nrhiav nyuj no ces ua li cas tuaj mus txog rau saud, cas pom Paj thiab Looj nkawd pw cuag li nyob rau saud. Ces nws mus saib cas nkawd tseem nti nti xwb, nws qhib yam li nkawd tseem nyuam qhuav muab cov ntawd noj ces qhov muag tseem muaj ntsis daj tsawv tsawv xwb na. Ces thaum no lauj, no Paj lawv tus, no txiv ntxawm lawv tus kwv tij no thiaj li txawm cia li muab Paj ev kiag los mus tsev lawm ces tshuav Looj, vim rau qhov tias lawv yeej ntxub ntxub cov no ces li cas los lawv yeej tsis tshua sib qhia pes tsawg na. Ces lawv thiaj li txawm, nws thiaj txawm los muab uas Paj ev los txog rau nram zos no, ces thiaj li txawm qw zej qw zos, ces thiaj li mam li sib hais tias ob tug sib cog mus noj tshuaj tuag nyob rau saum roob saud. Ces lawv thiaj li mam li tso neeg mus hais qhia rau Looj niam Looj txiv lawv. Ces thaum Looj niam Looj txiv lawv tuaj mus txog ces Looj twb tuag nyob rau saum roob lawm. Ho nyob li ntawm Paj ces lawv coj los ces lawv kuj coj los mus cawm cawm ua ub ua no rau Paj haus ces txog thaum kawg ces Paj kuj uas rov qab ciaj thiab, tab sis mas ib sab sab hais kiag lo lus dag tias yeej yuav luag tuag thiab. Ces thaum no lub rooj plaub rooj ntug no ces rov qab sawv ib tom lauj, vim rau qhov tias no Looj txiv tsis txaus siab qhov tias lawv coj Looj coj mus ua tuag li ntawd lawm. Ces lawv rov qab los mus sib tu plaub tu ntug lub, rov qab los mus hais plaub hais ntug, ces los mus sib hais sib hais txog thaum kawg ces kuj tsis muaj tug uas yuav poob nyiaj, vim rau qhov tias vim ob tog tsis pub ob tug me nyuam los mus sib yuav, ob tug me nyuam thiaj li los mus noj tshuaj tuag xwb. Ces thaum no koj los yuav tsis paub yuav muab kuv nplua, kuv los tsis paub yuav muab koj nplua, ces los mus sib hais sib hais tsis muaj qab hau, ces cia li muab tso tseg xwb. Ces nyob ntawm Looj ces Looj cia li txawm tuag lawm, ces thaum no ces tshuav Paj lawm xwb lauj. Ces nyob rau lub sij hawm thaum uas Looj tau noj tshuaj tuag ntawd lawm ces Paj niam thiab Paj txiv lawv mas kuj cem cem Paj kawg nkaus li hais tias cas Paj es yuav mus tsis txim txiaj li, es tseem mus noj tshuaj nrog niag Looj ntawd thiab es txawm tuag nrog Looj ntawd mus los cas, cas mus tsis txim txiaj li. Yug tau ib tug ntxhais los tsis xyaum txim txiaj, yuav ua rau yus puas koob puas npe. Tej niam tej txiv twb hais tag los tseem kom hais dua thiab. Twb paub ntsoov hais tias tej niam tej txiv lawv tsis sib haum, muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus, los txawm yuav mus ua rhuav plhu tag npaum li ntawd. Lawv mas cem cem Paj tag zog li. Ces Paj lub sij hawm no, thaum Paj zoo los ces paub tias Looj tuag lawm, ces Paj quaj quaj tag zog. Ces Paj thiaj li txawm hais tias, thaum no ces Paj thiaj li hais rau Paj hais tias txawm zoo li cas los Paj yuav tsis mus yuav txiv lawm. Ces lub sij hawm tiag tiag lawm, ces Paj twb xeeb Looj ib tug me nyuam rau hauv plab lawm lauj. Tus me nyuam ntawd ces twb muaj 3 hlis lawm, twb 3 hlis twb mus rau 4 hlis. Lub sij hawm thaum uas no hnov paub hais tias niam txiv txwv txiav xwb ces Looj mus tham Paj, ces Looj yeej txhob txwm ua kom Paj muaj me nyuam seb nkawd puas sib tau no. Tab sis niam txiv txwv txiav dhau lawm ces nkawd tsis pom qab tsis muaj hau kev taug, ces nkawd thiaj li txiav txim siab khiav. Tab sis txog thaum kawg kuj khiav tsis dhau vim rau qhov tias nyob rau yav toj siab xwb, ces tsis pom qab yuav khiav mus rau qhov twg, ces thiaj khiav mus nkaum rau pem laj. Tab sis txog thaum kawg niam txiv kuj nrhiav tau thiab ces thiaj li txiav txim siab mus noj tshuaj tuag los Paj kuj txawm tsis tuag thiab. Ces thaum no lauj, Paj ces ib plab me nyuam no muaj 4 lub hlis, twb yuav ze ze 4 lub hlis lawm, ces yuav ntaus tawm tsis tau lawm thiab os, tam sim no me nyuam loj lawm ne. Ces thaum no Paj ces quaj quaj tag zog, Paj yeej tsis qhia rau Paj niam thiab Paj txiv paub li. Paj ces khaws cia rau hauv tus kheej cia hais tias txawm tias Looj tuag lawm los Paj yuav tu Looj tus me nyuam, yuav nyob li ntawd, yuav tsis yuav txiv, yuav ua ib siab khaws nkawd tus me nyuam ntawd ua pov pheej tseg. Ces nyob nyob los mus tom qab no ces Paj lub plab txawm cia li loj zus loj zus lauj. Ces thaum no Paj niam Paj txiv thiaj li txawm los mus nug Paj thiab los mus hais ces Paj mam li qhia ces, ub, thaum no ces tus me nyuam twb loj loj tag zog lawm. Ces Paj niam Paj txiv mas cem cem Paj tag zog hais tias ua li cas mus tsis txim txiaj li, yog ib tug ntxhais es cas mus ua rhuav plhu tag npaum, txawm sis yuav mus ua tej tsheej plab me nyuam tsaub ntawd coj los mus rau hauv vaj hauv tsev, coj los ua vij ua swb, ua vij ua vog rau vaj hauv tsev, ua kom puas dab puas qhuas. Ces thiaj li cem cem Paj ces thiaj li txawm mus ua tau lub me nyuam tsev nyob rau tom tog tsev rau Paj nyob. Ces tau tom qab no ces Paj kuj txawm yug tau Paj tus me nyuam los mus. Ces Paj cia li los nyob zov Paj tus me nyuam li ntawd los mus rau tom qab no, Paj tus me nyuam twb loj loj, kuj muaj coob leej ntau tus kuj yuav tuaj mus yuav Paj tab sis mas Paj yeej tsis kam mus yuav lawv li lawm, vim rau qhov tias Paj muaj uas Looj tus me nyuam ntawd ces nws kuj yog tus me nyuam tub thiab kuj ntxim ntxim hlub tag zog. Ces tam sim no tus me nyuam no nws yeej loj lawm thiab. Ces lub sij hawm tam sim no ces tus me nyuam no nws yeej loj, yeej yuav tiav me nyuam tub hluas lawm. Xyoo 2005 ntawd los rau tam sim no ces yeej tau 17 lub xyoo no thiab ces tus me nyuam twb loj ntsoos ncoo lawm thiab. Yog los muab hais ces Paj nkawd tus me nyuam no twb tsam no ces ntshe twb muaj 15 16 xyoo tej ntawd lawm, yeej tiav tej tus me nyuam tub hluas lawm. Ces Paj yeej cia li nyob li ntawd los mus, Paj yeej tsis kam mus yuav txiv li. Ces Paj cia lub neej nrai niam tais yawm txiv nyob tsis muaj cuab tsis muaj xeem. Ces tom qab no lawv thiaj hais tias yog tias Paj nyob li ntawd, tus me nyuam ntawd yog Looj lawv, yog Looj li roj ntsha, ces kom muab ua Looj li cuab li xeem. Ces thiaj li txawm muab ua Looj lawv li xeem. Nyob rau ntawd ces Paj cia li zov Paj tus me nyuam ntawd los txog rau niaj hnub nim no Paj yeej tseem nyob. Paj yeej cia tsis tau mus yuav txiv, ho nyob ntawm Paj tus me nyuam los twb loj loj lawm. Ces Paj thiaj li txawm ua ib siab nyob li ntawd. Los txog tav ntuj li no los muaj qee hmo zoo caij zoo nyoog, Paj yeej tseem ua npau suav pom Looj rov qab los mus saib Paj thiab los saib Paj ob tug me nyuam. Yeej tseem ua npau suav toog hais tias Looj tseem muaj txoj sia nyob es nrog Paj thiab Paj tus me nyuam nkawd tseem nyob. Paj ces yeej tseem xav hais tias Looj tseem muaj txoj sia nyob nrog nraim Paj los tav ntuj li no. Paj yeej tseem khaws rawv Looj txoj kev zoo tuaj rau Paj nruab siab los tav laus li no los twb tsis tau zoo siab, tseem nco nco Looj los txog niaj hnub nim no. Chim chim Paj lub siab es Paj thiaj li muab hais piav qhia rau neeg ntiaj teb paub hais tias Paj lub me neej es zoo li cas. Paj thiaj li txawm muab piav lus lus tuaj los mus rau kuv tham. Txawm hais tias kuv yuav tham tau lus lus thiab tham tau tej qho tsis zoo pes tsawg no los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab, vim rau qhov tias kuv los kuj tsis tau paub tham pes tsawg thiab. Ces lawv muab laib li cas kuv kuj tsuas tham laib li ntawd xwb, kuv kuj tsis pom qab yuav xav qhov pem qhov nrad coj los tham kom zoo mloog. Yog li ntawd kuv kuj thov zam txim rau nej tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom nkauj muam uas nej cov los mus mloog kuv. Yog li ntawd kuv kuj xav los mus faj peb lo lus rau cov niam cov txiv uas yog tseem pheej txwv txwv tej me tub me nyuam na yom. Yog tias tej me tub me nyuam lawv kuj sib txaus siab lawm ces kuj kav liam. Tsuas yog tias nws tsis tu siab rau nws tus kheej xwb ces puas chawj. Txawm yeej pom ntsoov hais tias tus hluas nkauj los tias tus hluas nraug, los tias tog tub tog ntxhais ntawd na yom, ib tog twg es nws tsis zoo no los, yog thaum koj hais koj tus me nyuam lawm es koj tus me nyuam tsis yeem no, nws li cas los nws yuav yuav no ces kav liam, cia rau nws yuav nws tsis ua li cas. Zoo rau qhov uas nws tseem muaj nws txoj sia txo. Thaum muaj ib hnub twg koj hais tias yog yuav niag ntawd ces cia rau nws tuag nws, tab sis yog thaum nws tuag kiag lawm no ces koj mam li rov xav hais tias cas tsis cia rau nws yuav nws es yus mam li sib kho xwb. Txawm tias nws mus yuav es ho tsis zoo es ho rov qab sib nrauj es nyias los nyob nyias no los kav liam, yog nws lub neej yog nws txaus siab lawm, ces nws yuav tsis tu siab rau yus. Thaum yus ub yus yeej hais tab sis mas nws tsis yuav yus hais, ces tom qab no txawm nws lub neej tsis zoo los nws thiaj li tsis pom qab tu siab rau yus. Yog li ntawd, xav faj rau tej niam tej txiv yog tej me tub me nyuam sib nyiam lawm sib hlub tiag lawm, yog tias yog ntawm yus tej niam tej txiv li teeb meem xwb ces yus tej niam tej txiv los mus sib daws me ntsis me ntsis xwb, tsis txhob muab coj los mus ua plaub ua ntug txwv txiav tej me tub me nyuam li kev hlub, thiaj li tsis ua rau tej me tub me nyuam tuag. Raws li qhov kuv mloog li ntawm Paj thiab Looj nkawd txoj kev hlub no, lub sij hawm thaum uas Looj tuag lawm, mas ntshe ua rau Paj mob siab heev li. Piv txwv yam li tias yus ib tug hlub, ib tug neeg uas yus hlub hlub tuag lawm, mas luag tias ncaim hlo yus mus es yam tsis rov qab los, mas ntshe ua rau yus tus kheej yuav mob siab tshaj plaws hauv ntiaj teb no. Los zoo yam li koj tus txij tus nkawm ncaim hlo ntiaj teb no lawm, koj puas mob siab thiab? Yog li ntawd faj rau tej niam tej txiv tej kwv tej tij, tej me tub me nyuam tom qab no nej ho tau mloog ua koom kev lom zem. Txawm kuv hais poob qhov twg lawm los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab, ua tsaug ntau.